Morning! Morning. Sini asawa ko nauna siyang morning guys. Nauna siyang nagising kaysa sa akin. So, asan na yung ano? Kati yung ulo ko ah. Nothing. No. I wash my face. Guys, good morning! Today is, anong date naman natin ngayon? It's April 12. Bukas anniversary na namin. Ay, 8 years na rin for long last. So yun guys, ganda ng view dito tuwing umaga. Tingnan yung araw. Wow! Good morning everyone. Ganyan yung mga ano dito guys. So, dalawahan yan siya. Dalawahan. Alam nyo ba guys? Halos puno yan dito. Halos puno. Buti na lang kamo. Dumating kami kahapon. May available pang dalawa. Ang plano talaga ng asawa ko guys is tawag nito. Yung isang ano lang, isang building lang na ganyan. Sa taas kami, sa baba sila. Kaso nga lang wala nang ganun. So, buti na lang open yung isa doon. Yung nandyan siya eh. Makikita nyo guys. Ayan. Yung isang, yung nandun lang sa pinakababa, yung sa first floor, dyan sila. Tapos dito kami sa sumunod na building. Sa second floor naman kami. O, diba? Ganda. So, luckily, dito kami. Finally guys. Natupad na rin yung pangarap ko na bumukod kami na ganito. O diba ang saya? Alam mo yung feeling na hindi niya alam. Charot. Kasi nga pinapangarap ko talaga na ano na bumukod kahit magkasama man kami, bumukod kami ng ano ng tirahan ba kagaya nito. O diba natupad na. Ay Diyos ko. Ay ano to? Bahay ng ano, bahay ng ibon yan oh. Ay, Diyos ko daya. Tara kasi medyo malamig. Malamig dito sa labas. Sa loob tayo. Nagpasani-sani lang ako. Tara guys. Yun. Hi guys. So, bagong ligo si Inday. Punta na ako sa kabilang bahay. Yung kilaan eh. Kasi magprepare ako ng breakfast. Ang oras natin is 9, muna 9:30 na yata. Kapitbahay lang kami ng aking biyanan guys. Ganito dapat ang gusto namin. Isang kwarto doon, tapos isang kwarto dito. Ganyan dapat. Kaso nga lang, ang problema, yun, hindi pwede. Ay, ganda ng panahon, weather. Maglilinis mga cleaner. Malinis naman siya, so okay lang. Dito lang, yung sabinan ko. Lumabas sila. Nandito yung tsinelas. Kala ko lumabas sila.
Yun lang, oh. Tingnan mo, ang ganda ng weather. Oh, ang ganda ng mag-walking-walking. Ano, nag-walking nga sila, oh. Nasa balcony yung mga yun. Diba, ang ganda ng weather. Parang gusto ko rin mag-walking, no? Chinelas. Ben, anne ben. Ruhi. Günaydın. Balkonlarım günaydın. Heh, tamam. Nasıl güneş iyi değil mi? Ha, güzel güzel. Şimdi bir de süpürgeler süpürttüm orayı. Ha? Toz moz vardı diye masayı Evet. da sildim. Güzel pek güzel. Güzelmiş gülüm. Ruhi birazdan gelecek o. Fiyatı Vay, çok güzeldi. Hoppa. Uy, Allah, bismillahirrahmanirrahim. Tespit ba? Ang ganda ng ano nila, oh, balcony nila. Oh, di ba? Ito yung balcony nila, oh. Makikita yan kasi nandyan lang naman yung ano namin, oh. Ang ganda dito. Maupo-upo. Ne yapıyorsun teyze? Battaniye. Burada mı anne yatıyor dün akşam? Arabaya yattık be. Beraber mi? Ben dedim. Ulan bir korktu. Abi dedim ben de burada korkuyorum dedim. Aa, Ulan tamam dedi. Kim korktu, sen mi anne mi? Ha, ben- Beraber. Ulan dedi, abi ben yanında yatacağım. Yat ha iyi dedi. Bora kocaman yattık. Dedim bak bakalım dedim geç yatınca çok sık sık kalkmaz dedim. Aa, evet. Onlar geç yattık ya banyo yaptık ya. Evet. O yaptın mı banyoda sıcak Abi, sıcak? peki. Nasıl? Güzel mi? Ben de yaptım. Nasıl biliyor musun? Ha. Yumuşacık bir suyu var. Evet. Değil mi? İpek Çok gibi. güzel. Hı hı. Sanki annene Oo, ben çok sabun rahatım, sürmedim. uyudum ya, çok güzel. Sabun ta sürmedim. Oh, yapıyor, dikkat et. Sırtını böyle bir yölüyor. Ha. Yap yapıyor. Benim eller iş gördüm ya ben hep. Anneni çok çıkarttım. rahat uyudu, değil mi? Annem buraya geldi. Ben kaynana girdim. Günaydın anne. Ne yapıyorsun? İyi misin? Bana bak. Nasıl banyo yaptın? Çok güzel uyuduk ama. Düşmeden etmeden ince masa. He? Düşmeden etmeden banyodan çıktık. Çok güzel değil mi? Ben de uyudum ya. Çok güzel uyudum Ben ben. bana bak. Kıvranıyordum ben gece bacaklarımda. Bakalım dedim Bahşam ne yapacak dedim. Girer mi girmeyen mi? Bana sıcak yasak ya. Hı hı. Herhalde bu Allah'ın suyu aşağıdan geliyor. Belki iyi gelir gülüm. Evet. Belki. So, nandito na ako guys. Medyo nag-ano lang sila ng konti kasi nga gawa ng may mga gamot sila. Mag-prepare lang ako ng breakfast. So, pinakwento niya na naliro sila kagabi, dalawa sila ng biyanan ko and yun, so far so good. Nakatulog to sila ng maayos. And mabuti naman kami din nakatulog din kami ng maayos. Sobrang ganda ng tubig dito guys. Ganda na yung asawa ko. Kita niya. Pagbuksan ko muna siya. Ah, anahtar buldun mu? Selamünaleyküm. Cemile Aleykümselam. Ay Allah Ablam cebine Allah. bakma. Hangisi pantolon? Dün mü ekledin? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne yapıyorsun nene? Ne çekti? Kalktık işte. He? Kalktı işte. Uyuyamadık zaten sabahleyin. Üşüdün mü anne? Neden görüyorsun ya? Bu kapıyla mı? Kapı zor açılıyor ya. Kapatma diyorum ben. Kapatma diyorum ben. Kapatma. Zor tabii ki ama He? Sabahlar camda açıklık varmış. Kilitli kaldı zannettim. Hii, açamadık. Rüzgar pat demiş. Biz buraya çıkınca. Cam açıkmış ya. Örtü gördü. Allah Allah acık. Bu patlak örtü. Dur, kapatmadın mı dün Açılma. akşam? Açılmıyor. Sizinkileri açılmıyor. kapattım aşkım, ben burayı kapatmadım. Aman açılmıyor. Öylece bırak aman. Şey, açık bırak bu ya. Ay naku. Yung pintuan kasi nagluluko yung pintuan dyan.
prepare na ako ng something yung ginawa ko. And then mamaya, tingnan to. Yung tinapay. Yung ano. Ay. Efendim? Lütfen keseyim mi? Mhm. Yeter mi bu kadar? Aşkım bir 4 pieces kesin. Yeter mi? Belki de bence. Yeter acaba ya yung magiging breakfast. Tingnan ko kasi kakain kami sa balcony. Tingnan ko nga. Küçük mo? Bakalım. Ha yeter bence. Tabii Yeter alacağız yeter. Buraya yok, ortaya koyacağız. Tabii ne güzel yanı çek verelim buraya. Nasıl gününüz iyi mi? Aa çok güzel. Güzel. İşte burada varmış ama. Ne yapacaksın onu? Çaydanlık. Tamam olabilir. Ama nereye koyacağız? Ha? Orada bir tane sandalye böyle bak. Uzanır mı oluyor bir şey? Bak orada bizim odada var. Naglilinis sa taas. Oh, yay! Şey, Hak ettin çatal kendine değil mi? Tamam. evet o 4 tane sarı geldim. Neyse. Ha iyi oldu kızım. Güzel. Güzel piknik ha. Güzel. Hayatta yıllardan beri piknik yüzü görmedik. Oho. Hani Yazın yasak teyze. bana bak tabii yasak ya. Hani bir zaman gittikti ya. He. Mudanya'da balık yaptık. Evet. Ta o günden beri ben bir Oo, güneş gitti. Bari. Yumurta gördüm hemen soğudu. Bismillah. Kiranya koydu. Ha? Tamam dursun. Geliyorum zaten aşkım. Bekle bir dakika. Ay naku guys, labas muna kami, punta kaming pazar. Benim şey. Bu. Ayakkabı. Punta kaming pazar, may bibilhin daw kami guys. Ay, sarap ng tulog, oy. Yung ginawa ko di matulog. Hirap talaga pag ang lalaki na una mag-ayos. Habol-habol ka talaga babae. Aray. Diyos ko dahil. Punta kaming pazar. Bibili kami ng kung anong binibilhin. Pero first, punta muna kami sa biyanan ko. Tuas. Kung meron silang gusto o wala. Ito lang yung bahay nila. Ne kadar güzel değil mi? Bizim şey komşu. Merhaba. Komşular ne yapıyor? Komşular. hoş geldiniz yani. Biz pazara gideceğiz teyze. Bir şey istediniz mi? He? Bir şey istediniz mi? Ben pazara gideceğiz. He. Bakalım dur. Şuraya şimdi. Oo, maşallah. Annen yatmış yanında ben de yattım. Uyudumuşuz. Maşallah. Nereye yattık ya? Namazlarımızı kıldık. Nasıl uyuyamadın? Bozur mu duruyorsun lan? Ondan Kerem Ben bir ay örtü noktasını şuraya çıkacağım da. Tamam bir tane. ondan sonra kalktık. Böyle yapmışlar. Hii, Gabi. Nereye gidiyorsun Gabi? Ha? Ito yung pazar nila guys. Pero sa ngayong oras, wala na. Naubos na. Orada bak maybe pala orada adya ba? Maybe mga fruits yan dyan. Nag-aayos na sila. Ganitong oras ayos na sila. Tara, baka just. Diyos ko day. Wala na kaming mabili. Yung jami. Dito yung pazar nila. Kaso nga lang, wala na yata. Naiwan. Bak maybe pala waras yun. You can buy some yeşil yok. Not good. Muz aşkım muz. You will buy muz. Başka? Başka muz sadece güzel. Portakal. Portakal mı? İyi değil. Baksana. What? Dizebiliyorsun usta.
Ha bunu bak. Ne? Alacaksın mı? Var ya bir sürü var. Evet. Ito na lang. Abi mos burada. Bu güzel mos. Bak. Aşkım. Guys, tawag na ito. Maliit lang siya na ano, na parang barangay lang ganun or municipality. Kaya konti lang din. All the box just mo. Aşkım. All the box just mo. Tamam bakalım. Nereye gideceksin? Şuradan da bakayım. Şurada mı bakacaksın? İstersen. Alalım. Hem olgunlaşmak üzere. Yani istediğinizde seçebilirsiniz. Tamam, bakalım. Bak güzel de. Ben şu da sanki olmak üzere gibi. Evet. Şey isterseniz çağlamız var. Ne kadar o? Arkadaştan aldık. Tanesi 7 lira. 7 lira. Al o zaman hadi. Kaç Biz alacaksın? kendimiz de yedik, denedik. Çok güzel. Kendim 7 yaptım lira o kadar tavuklarını. ya. 50 lira mı? 7 tane. 7 tane. 10 tane isterseniz koy vereyim. Tamam. 70 yapıyor. 70 lira al. Tamam. Şöyle. Seçebilirsiniz de. Bunu değil mi bu şey istedi? O değil ya yeşil. Ay, yeşil mi istiyor? Eğri dil elma. Dito kami ngayon guys sa Semav. Bak burada bak manufacturer karşı buraya gideceğiz yarın. Ay başka gün. Semav Marquise. Ito yung pinaka ano nila, pinaka sentro. So maghanap kami ng bazaar kasi hindi pa kami bili ng apple pa. Ang ganda, di ba? Yan yung jammie nila dito. Opa. Tanong na naman. Abi buralarda pazar varmış ama. Meyve sebze pazarı. Meyve sebze pazarı. Şimdi abicim şuradan dön. Tamam. Sola dön. Tamam. mı? Ana yolu geç. Sağa gir hemen bak. Orada A101 o. Bak buradan sola dön. Tamam sola döneceğim. Tekrar sola, Sola, dön. he. Sola Gene sola dön. döneceğim evet. Oradan devam et. Yolu geç. Sağda şey göreceksin. 101. 101'i geçtikten sonra sağa döndün orada. Sağda. Çok sağda bir. Teşekkür ederim abi. İyi günler. Ha, orada A101 gördüm ya. Orada mı acaba? Evet evet. Ha, tamam. Belki burada var siya. O, diba? Tingnan natin kung may mabibili tayo dito. Wala mang pasar. Ito lang naman, oh, may manav. Ang manav guys, para siyang bilihan ng ganyan lang, maliit lang siya na may mga fruits, mga ganyan. Ha, borda. Yeşil yok. Hiç kalmamış. Bitti. Ganda ng jammie nila, no? Bili kami ng fried chicken. Ito yung uling nila, guys. Ha, bütün var. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu kanatta da pişiriyor musunuz kanatta? Evet, pişiriyoruz. Tamam. Akşam 5.30-6'da. Lafta. Yeni attık işte, ilk satı pişti. Karawa balık. Kanatları yine yap. Karakuvan balık. Süzme balık. Burada. Bakın. Ha, varmış. Evet, böyle istiyorum aşkım. 5.5-6'da mı olur şimdi? Ne kadar? 5.5-6. Pişirecek mi? Pişiriyor işte ya. Sen. He? Sen ne Ondan istiyorsun? buradan vakit geçireceğiz. Ne? Yes. Buradan vakit geçireceğiz. 175'e gidiyor. Hmm. Yani böyle 2 tane böyle olsa, Şurası 1 kilo, çiğ 1 kilo. 2 tane böyle olsa yeter mi bize? Yeter yeter. Kaç kişiyiz? Tamam. 4 kişi. 4 kişi. Bir buçuk yapabiliriz aşkım. Bir buçuk yapıyoruz. Çekiyor mu? Evet. O da çekiyor mu? Çekiyor çekiyor. Beni çekiyor mu? Ben çektim mi? Evet. Nereye koydun bunları? YouTube'a koyuyor. YouTube koyuyorum ben. Dahil daw, anniversary namin bukas, mag-order na siya ng cake. Burada mo? Ah. Oraya git. Pasta yok. Pasta yapmıyorum. Sadece Vallahi ya. Ha. Bize pasta diye geldi. Bir şey işte. numara evet. Heh, aynen. Böyle gibi bak. Ay, böyle Ha, bu mu? kadar işte. Çok sadece. Şeyli beyaz istiyoruz yalnız.
Yarın saat kaçta olacak? Akşam Böyle gibi. böyle gibi işte bu saatlerde. Akşam 5 5 gibi. 6'da. Aynen tamam. Ne kadar? Üstüne sadece 8 yazacak öyle mi? Böyle mi? Ha? Öbür türlü nasıl oluyor? Frambuazlı İşte ben bundan dolayı dedim. Yani beyaz derseniz ben böyle yapacağım. Aynen. Bir de frambuazlı dediğin nasıl oluyor? Onu da görelim mi? He böyle oluyormuş. Böyle Güzel mi yapalım. böyle? Tamam olabilir Tamam, ama bunu böyle bir yapalım. Yani ilk sormuşum yoksa Tamam böyle yapalım. Bir dakika tamamdır. Haydi 1 2 3 başla. Ganda guys. Hoppa. Oh maşallah. Wow. Sarap. Aferin abi. Bunun şeyi falan var mı? Baharat. Ha baharat vereceğim abi. Baharat müessesemizin hediyesi. Bu nerede bu? Bu ne? Paşam ne? Paşam Kömürlü Piliç kalitenin adresi. Aynen. Aynen. Öyle diyoruz. Bir de bizim bir sloganımız var. Yesin vatandaş diyoruz. Tamamdır. Eline sağlık. Afiyet olsun. Kapatacağım şimdi. Bundan Ha, alacaksın mı? simav tayini alalım bir tane. Hı hı. Bak, bunu alalım. Gelsin iyi günler. Tayini. Bir tane de ekmek ayırmıştın ya. Tamam. Yolu kesiver sana zahmet. Tabii ki de. Hi guys, so pauwi na kami, tapos na kaming bumili. God, ang tagal naming nagano doon. Tapos naloloka ako, bakit ganun? Kasi nga diba nagwa-vlog nga ako, and then now yung binila namin ng manok nagpa-video sa akin. Di naman ako maraming views, no. Pang memories ko lang talaga yung YouTube na yan. May views man o wala. Pero kahit paano, meron siyang earnings. Yun lang, guys. Pauwi na kami guys kasi gutom na talaga kami. My God. Gutom sis na. Ay buradan dönmek yasak.